Bunen beraberlikte bugün Ukraina memuriy sıñırında da tedbirler ötkerilmekte, anda vatandaşlarımız başta avtoprobeg yapmağa planlaştırdılar. Bizim şimdi rejissörlarımız bu videolarnı ekranlarğa çıqarır ve demek Geniçeskte vatandaşlarımız avtoprobeg teşkil ettiler. Anda körgenimizge köre, Qırım memuriy sıñırında yaşağan ve memuriy sıñır bölgelerinde yaşağan vatandaşlarımız toplaşmağa devam ete, toplaştılar ve olar endi beraberlikte, demek, Qırım memuriy sıñırına, hususan Çonğar, malüm olğanı kibi, sayğılı arqadaşlar, üç keçit noqtamız bugün mevcut, amma em böyle canlılarından Çonğar olğanı sebebinden ve anda Oña yaqın qırımtatarlar bölgelde yaşağanları sebebinden bu kibi tedbirler hususan anda ötkerile ve vatandaşlarımız şimdi Qırım memuriy sıñırlarına yol aldılar. Beraberlikte şimdi bu videonı köre bilemiz. Demek, qırımtatar, ukrain bayraqlarınen beraber er adamlar, balalar, demek, qadın-qızlar Ukraina memuriy sıñırından keçip Çonğar nezaret noqtasına yol alalar ve anda qırımtatar bayraqlarını tiklep, demek, tedbirler ötkerecekler. Körgenimizge köre, yerli, demek, cemaat erbapları bar, taqımlarda insanlar da bar, belki yerli akimiyet, ükümet sırası, ükümet temsilcileri de kelgendir. Men eminim, yerli Qırımtatar Milliy Meclis azalarımız da, demek, anda iştirak eteler ve aman-aman endi şimdi memuriy noqtağa kelip yaqlaşmaqtalar. Anda qırımtatar bayrağını daa bir kere tiklep, mikrofon başında tedbirler ötkerilecegi beklenile. Beklenilgenine köre, elbette ki, bizim andaki yerli, demet, demek, cemaat erbaplarımız, olar sırasında Milliy Meclis temsilcileri çıqışlarda bulunacaqlar ve tedbirler ötkerilecek. Men eminim, qırımtatar ve ukrain gimnleri de, elbette ki, yañğıraycaqtır ve ötkerile şimdi tedbir. Diñlemege imkânımız barmı, aceba? Bu kibi videolarnı bizlerge pervasız olmağan vatandaşlarımız yollaylar ve biz olarnı, demek, yayınımızğa qoşmağa devam etemiz. İmkân olğance, sayğılı arqadaşlar, bularnı sizge kösterecemiz. Згідно чинного законодавства, кримські татари визначені корінним народом України. І тепер український і кримськотатарський народ поєднує не тільки кольори на прапорах, а й сила духу, спільні прагнення. Увага! Звучить державний гімн. İşte, böyle tedbirler ötkerile, alıp barıcı tarafından, demek, qanuniy ceetten tamır halqlar belgilengeni aytqanı biraz aşıqtılar, amma ümüt etem ki, bu problem olmaz ve nevbetteki afta tamır halqlar ile bağlı qanun leyhası qabul etilir.